Pen ington te pin pen CM interaction mate CM ahin pen rat pen kaching ki ka chethan lam ka chepichoy pen ko sonsi sayang dengan ka pichunjima pulaso patir pi ponse karbiano autonomous council officers ke doan secretary ke doan lapet MP MLA EM MC ke doan si pinie bangke publicly se interaction lo publicly si chiki jethan lo asi bang mom pendak pini Duarbagori konsensi ang kangalong alang tum rara tum kakisung alama putak pin pura lo penceng lo alang tum amethang jongjung kakisung alam dame amethang alam ben dame alang tum cepeklang lo lasi lahayang ton alama putak ni tum takar mi autonomous council pen ke klempon jepan ni tum ka body pon jepan ni tum ta sayang deng chitik lo lasi pini dak Duarbagori konsensi long ke toar penceng lo karenda ke lelia dim dolak lapenang parta me dak field development waiting set open space community hall hospital ambulance laya gutia angton asang deng kapichun je pansi netum bori pon popusi rarapan pachini lo lakni radepe nangilo machini lo dinam pot nali lake che April ceklo malam ke netum dak wang pen anu jok sompo lapen ke April pen ke kampang ceng pon po masa itilang ini tumna MLA skin pen angkan pen pertama MP personal skin pen non helang ningkan sita belang la se klemon po ko ke ba ke kleman ta klemra pet MLA MP council angton si klemra pet kali non klempon po ate dak ai sivet ai skim lan tum la si this is called team karbiang no